Shalom. Oras madihita amang dot tamunenang namar sar hita di bagas doren tuhatta song nang hamu amang dot tamunenang nama dohoti pertanyanan melalui live streaming di bagas nabi asa masuk mahita tu parsaran nabi dia marhite hita pertanyaan tadi bagas sabornginon tapas ada mapikirat tata pelehom madirita tu debata martangyang mahita di bagas rohat tabi. Amin. Tapuji madibata marhite-hite bukadden nomor 175 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dok guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dok guarni tod di perbadian atau mapalangi dot tanon. Amin. Tigor do akka dalam ni Jehovah, jala halak pertigor mardala disi, alai anggo halak perjahat tersulat di do disi, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, satu kihom mahami tu anakmu asa ibana na punahami lehom madihami haporsion nasitong asa holan hosa bing haposan nami unang luas huria mar haposa tuak kana dihasianganon ay holan hodo haposa dot hapurusan saya sima roham patudo tuhami dalat tuhatuaon asa jupang hami asini roham na gudangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pertanyaan tadi baga sabor nginon imana di enet sian pesalmen bidu tuluk lobat mamukka masian ayat 12 sahatu ayat 10 tajahama margati soring songonom mahatani debata Roma hamu ali akanaha manangihon hatakon asa wajar hotu hamu partureni biar mida Jehovah Isedo bawa na makalumohon hanguluanon, makahulongi ari-ari marnida na dinggan. Say jaga madila maradopon hazahaton, jala bibirmu maradopo pakuling si pautoto. Sumurut mahosian hajahaton, jala ulahom manadinggan, lului hasonangan jala pareak may. Say manatap do mata ni Jehovah tuak kapartigor, jala pinggolna tuak kanasida. Matua ala ni akka si bahen najat dobohi ni Jehovah asa disiapon siang tanoon barita na siday.
mangangguhi do akka partigor gabi ditangi ho Jehovah do jala di palua nasida sian hagugotan nasida sudena imasahakna martua mana tumangion hatani debata jala nopiopsa. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatan itu hatta ujahan jamita di pertangyangan Bornginon tersurat mai di buku Rom Bido 12 ayat 17 roh di ayat 20 sada songonon maridok disi tapai huti hukma unang baloson hamu najat aloni najat rikoti hamu ma nadinggan dijuluni halak saluhutna molo terbahen itap na tarpatu pahamu tiup hamuma dame maradupun halak saluhutna hamu aka nani hahulongan unang hamu marlulu pasahat hamuma rimasi tu debata ai tersurat do diau do pamaloson au pe mamaloson ninna Tuhani ope juppa male musum lehon ibana mangan juppa mauas ibana painum esongon na pagukukon gara do tuho tu atas uluna anggo dibain ho songoni unang mata luho dibain hajahaton alaita luhon mahajahatoni marhite hite nadengga ola nido sahne turpukta damang denang nani holongan ni Tuhan ta namar saur di bagasan pertangyangan Bornginon sada apo-apo ni Apostel Paulus mon tuhuria na adong di Rom asa di bagasan hasadaun da sida memuji pasangan goar ni debata di bagasan hasadaun da sida di roha di pikiran pasangapon Tuhani asa di bagasan hasadaun nasida laho mamaritahon barita dauli unang adong bisyan nasida mangulahon ima hajahaton mangulahon nasotama diadupan di debata
nang pesongoni saya dong do na jahat di tonga-tonga ni ngolu nasida nang pe nunga di dok nasida sahuria nasida saruas di bagasan Tuhan Yesus Kristus alai siadong do pe di nasida na tubuh ima parsalisian maneng tubuh ima akka parbolak-bolahan gabi dipodai Apostol Paulus mahuria Rom asa mulak ma tusada ima sada di bagasan Tuhani ari dokodo di bagasan turbuktai ima di ayat 4 torokdo ruas ni dagikta alai anggung saulaun dada saulaun ruasi sudina nomor 8 Mei sada ruas sada dohita di bagasan Tuhani alai meregambido ima angka pangalahota meregambido ima angka talentata laho patupa nadinggani adong do patupa hon nadinggan marhite-hite na adong di ibana adong do patupa hon nadinggan marhite-hite habisukonna na adong di ibana arong do patu panadingkan ala dimasai ibana mempunyai jabatan gabe di patu pa ibana ma nadingkan ai satok kido jabatanon satok kido huasoon ubay ma nadingkan ima nabui masa di bagasan aka na marhapur siyaon tu Tuhani jadi marhiti-hiti turpukta di paingok madison say adong do di bagasan ni halak Kristen di bagasan nama nada Tuhan Yesus Kristus ima siula hajahato nang pedidokon nunga sada di bagasan Kristus alai se adong do di bagasan hasadauni naso di hari koton dia kapajowonna nabadia di bagasan Tuhani ima nadidokna najat angka siula hajahaton ima nama boto aturan alai dilanggar nama boto undang-undang peraturan alai diose maneng dang diulah ima namangulaon hajahaton di bagasa turpuk taon ima aka nama karikoto dirina maneng makagijakon dirina jadi molo tadokon naging adong parhuaso ala dipikir ibana satok kido huaso naon dipatupai ibana mana dingga ala disakap ibana nasiat debatado huasoi adong na paradongan dibahe di bana dengga alai pikir ibana pasu-pasu di Tuhanido nadingganon ima haadong anon ala marbisuk ibana dipatupai ibana ma akka pangajarion ala dipikir ibana siat debatado habisukodi alai anggona jahat molo adong na jahat parhuaso maneng punya jabatan dia akan berpikir molo hupatupa penadenggan nasihat diriku sendiri doi molo adong namar hadongan mangurupi di tonga-tonga ni huria ido ibana molo hupatupa pei ala ni gogok kudo iban na adong hamurauki ima akana mangulahon hajahaton maradupon debata jadi marhiti-hiti turpuk taon nang dipodai mahalak Kristen akan madokon dirina porsia tu Tuhan Yesus unang be madapu tu hajahatoni ima menyombongkan dirinya ketika melakukan yang baik maka gijakon dirina batu pahon nadinggani ala nido dia saplonom unang hati bohon pikirihamu alai patutoruhamu maruhamuna tu haserepon
unang perbisuk hamu di roh hamuna. Jadi orang yang melakukan kejahatan ketika dia mengatakan au dono pista, au dono mora, boido hutuhor saluhuna, au dono gogo, ninna ibana molo parhuaso ibana. Alai hata ni dia bata paing moto deson unang hati boon pikir hamu. Alai patutur hamu maruhamuna tu haserepon. Unang perbisuk hamu di rohamuna. Jadi kepada Allah, setiap orang yang percaya kepada Yesus Kristus ikon patudoho ruho dirina diadupan ni debata. Jadi dang tamabe hala Kristen, nama dokon dirina hala Kristen, nama dokon dirina porsia tu Tuhan Yesus patupahon najahat. Imana perjodoh tu hita nawaing tonani trupuk tahun. Hita nang tadokon porsia tu Tuhan Yesus unang bediula najat. Jalan marhiti-hiti madung sot hita di hasitongan nadinggani alai masa dope tu hita anon ima najahat patupaon ni halak baru laun najahat maulota ima didokon dia saplu pitui unang baloson hamu najat aloni najat. Jadi hita nang marhaporsiaw naking ketika adong halak patupahon narua di bagasang muluta unang tabalos najat aloni najat. Didoko mamusedsi rikoti hamu manadenggan dijulu ni halak saluhut. Memang molo dihajol maun molo adong salah pakatayon boido muruk boido olos halpu hata alai ahong do mo sena menguasai diri na nung salah biau hape martangiang imana tutuhani maneng adong masalah maneng padua-dua adong permasalahan di bagasang moluna pasoal ma imana pasoal ma dirina adong mapakatayon na hurang tama di tonga-tonga ni parsaurani tamado hita mulak tuadupan ni debata unang gabe tapasoburi masih mian di bagasan hita tidak mah di ayat 10 alwi molo terbaik hamu itap na terpatu pahamu tiop hamu ma dame maradopon saluhutna halak saluhutna dame molo muruk kau tu hamu muruk kamu tu au unang tapasok buri masih manang adong salah ni akka perhala doong adong salah ni paditai marono perluasna unang sampai solo imana marminggu salileng sopidai salileng sopesiu situai dang merminggu au ninna dipodai turpukon unang sampai sesomoni mana yang gabe pidahurian mana yang napida be mana alai dai segonggom do pede di mana ima roha najat roha nabenci alai yado sedang ruas ni hakawi pilu ibana na judu romarado ponahu amang neng marahaso hotam manyan burunami di hakawipi alai ekonaturan songonom manyan padang boinang molo neng HKBP bayi hutem mah HKBP ay HKBP ya do amang ala na songonom aturan iben na pidaw ne mana bah ena wadon wae ngaliling ibana pidas yan HKBP alai masih ada rasa benci yang tersimpan sampai anaknya menikah. Tak bayangkan gimana masa alani persauran nasomoi dioromi bana ima murukna rasa benci meradupun hal. Jadi molo adong dihita ruasni hagawe jeruju nasomoni tamama di jahat rupukon jala di parangihon tiop hamu madame meradupun halak
saluhutna diorom mamuruk. Muruk boy do muruk kita. Bagasan Mazmur itu bisa marah, tapi jangan sampai berbuat dosa. Yesus pernah marah ketika dia melihat bagas joro di bahen gabe tempat perjualan, tempat pasar, bertiga-tiga di sini. Muruk ibadah. Bisa marah, tapi tetap di dalam Kristus Tuhan. Memudai halak. Bui dosongon na koras. Ima hatai menekan asa bui marhamu baon. Alai unang sape madabu tu bagasan dosa. Namangiyum mamusay di bagasan turpuk ta molo adong na marulahon nazahat tu hamu. So tungolo hamu mamaloso. Di ayat 10 siang. Pasahat hamuma rimasi tu debata. Yesus mengatakan jangan menghakimi supaya kamu tidak dihakimi. Artinya tidak ada hak kita sebagai Kristen menghakimi orang lain. Dan adong hak ta laho menghakimi, mengadili kesalahan orang lain. Mari sampaikan kepada Tuhan. Pasahat tu debata. Ya durai merhite-hite persaurata di huriaun gabeolo merdosa. Misalnya adong ma pedita na julu mengalang perjamuan kudus dan ngalang ibana dungi romane baru ditik ma langon na donai oh ya lang do ba beda do ibana ada tersimpan habe peditai mungkin ngamartang yang Tuhan lupa au naking sesa dosa nungulu gawe pertutuhan au turuasi narohana alai roma debata ngasesa dosa ala bulus rohana martangia buida songoni hita sebata hita tapi kiri najahat don hape nunga marhamu bau magawi mabiar hita alai tadok matu Tuhan di bagasan terpuk tahun unang hamu merlulu ninna pasatamu masaluhuna tu debata unang pelihara rasa benci rasa mau mengadili alai pasaha mapamalosani tu de mata jala unang pola paima adiga dosahat pamalosani itu ibana ang nusong itong mangulahon na jahat membunuh orang ipaima ma oh saya di hari maro balosan itu hani wala marsay tibang hidup balosan itu hani dia berdosa paima-mahon ima hasususani halak tu dirina hape di ayat 12 nung tahapang lagi di dokot di si marlas di roha mahamu makirim marbenge di roha mahamu di hapor sukon jugulhon hamu ma martangia takasdo di dokot di si marlas roha mahamu makirim marbenge di rohamu di hapor sukon jadi molo porsuk rohata ada orang yang melakukan kejahatan di tengah-tengah keluarga kita unang sepola tapai maima adigam marotu son tsunami adigam marotu son uhuman unang pola pasah matu debata Tuhan akan mengadili dia dengan caranya sendiri boido gabe tabba mamorai lau ima pasadar hunibana nabur juru debata unga salah au salilingo boido tabba marpogosi bahenon itu hani asa sadar ibana di pangalahona Tuhan mempunyai keadilan tersendiri dalam menghukum orang lain. Merhite-hite terupuk tai. Pasahat hamuma tu de mata unang tapai mai. Di podai mamusai di ayat 20 ope jepamale musum lihoni bana mangat. Halak Kristeno nanti Yesus bedok dosongone. Moloi pastap hurummu siamun lehon perhabiran molo di leperho dohok batu balos dohok pisang. Paulus mengulangi dengan cara yang berbeda molo male musum lehon ibana mangan
jupa mauas ibana paino. Artina di sini tangyakon akan mangulahon na roa maradopon kita. Urubi asabuy ibana marhamubaon ala di panguruponi. Lehon ibana makan, lehon ibana minum. Asabuy ibana sadar bahwa sana tohoro hape ibana. Gawe mulak ba ibana tu debata. Ay songon na pagugukon gara doho tu atas uluna anggo dibahen ho songone. Dia akan lambat laun berubah, mubah di bagasan Tuhan ima ibana muse payuti kita. Di ayat 21 unang taluho dibahen hajahaton alai taluhom mahajahatoni marhite hite nadengka. Neng dohonon na dibagas atur pukon, ketika sudah mengatakan saya percaya kepada Kristus dan saya sudah dibaptis di dalam nama Allah, Anak dan Roh Kudus, maka hidupnya selalu patupa nadengkan. Dangadombe ulaonna nasodenggan. Ulaonna sudi nadenggan. Nangpe naroaro, nangpe panguhuman ro, nangpe hapor syukur ro, alai patupahon nadenggan do di parangehon ibana ngoduna. Patupahon nadenggan dia do amang padita. Boy do denggan dia dihalak dan denggan. Boy do tongsoni. Tapi ini bukan ukuran manusia. Patupahon nadenggan ima menuju kehidupan yang kekal. Jadi aha nataula sudi laho Tuhan ngapon ni debata jalan menuju Tuhan ngoluan nasa leling ni leleng na di perbadian Tuhan ima ita di pergugui lau patupahon hatana di bornginon. Amin. Martangi yang mahita Tuhan Jehovah debata aman nami tari perhatam Tuhami di bornginon ima paingoton hami nabadia do hami di bagasan hom imanong tinobusmu hami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami gabe mian hami disada pajuon ima gabe sada daging di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus maparangihon parange nadinggan maparangihon parange nabadia ditiki hu parangihon hami ulaon nabadiai parange nabadiai tutu adong dosian purtibion na mangaleai hami na majahati hami didok hatami dang tamahami mamalosoni say parangihonom nami do nadinggan maradupon saluhudna najati ay hodo na mamaloson saluhudna dang tamahami ima lau mamalos tu akka parula hajahaton Tuhan debata amanami di jauh hodo hami muse asa patupa nadinggan natama maradupon akka musunami asang gia Tuhan marhamu baon nasida tung sadia bolon pe sadia balga pe hajahatoni huadupi hami di hasyanganon diigil hatami hami unang talu alani isaduhutna alai tetong mahami maparangehon parange nadinggani parange nabadiai ala naong pinarbadiam muhami manang naahapi Tuhan para hula hami di hasyanganon tau sanga mai di kewarmu martangiang hami diborngin na holomon asa homa na mangeramoti daging dohot to dinami saluhutna nang akaulaon nami nang songoni sesolhot pinopar na pinalumehommo ditong-atongani ganub keluarga pada usian hami parsahiton pada usian hami mara asa toktong hami di bagasan hai pason las miroha pasangapon guarmo nabadiai
Mulo adong siantong atonga nami na marsahit nuay. Nagali pangatang. Pergugoy ma Tuhan. Todi hapor siyaon. Nasida asa margugo nasida. Pasangapon ho. Nang pe ikon gali pamatang na. Asi maroham Tuhan. Jalo tangyang nami. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Tapasada marohata martangyang mahita. Hale Tuhan debata Jehovah, nahu puji hami, nahu tada hami di bagasan gordi anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mau lihat madiho ale Tuhan, didenggan ni basam, nasai toktong mangaramoti daging dohoto dinami. Diramoti hodo hami ali Tuhan, dia kaulan nami di Ariani. Jala di bagasan tikyon, dilian ho di hami tiki. Lau mangulun Tuhan sian akaulun nami roh hami di bagasan partangyangan, di bagasan tikyon, di bagas joromon. Nang songoni ali Tuhan aka dongan nami nuaeng narap mengihuton pertangyangan non di bagas nabe di bagasan hahipason hamil Tuhan maulia tema diho didenggan ni basami jalan napos dorohanami ali Tuhan nasetok tong ho nama jagai hami arian nang borngipe ali Tuhan di patras ho hami tu bagas joroon di bagasan hahipason nunga betutu marsaur hami dohot hatami naung pinatolhas ni naposomi ima tutu ale Tuhan sai pargugoy mahami mangulahoni leon matodim nabadiai lau mangajari hami ganup marsada-sada bui matutu hulahok kami di bagasan ngulu nami tungpe Tuhan godang rongom di bagasan ngulu namyon akan najat akan najahat waduh pihami nang maluas hami ali Tuhan lau mabalosoni alai lehon madihami tutu rohadame jalaboy Tuhan waduh pihami di bagasan labas miroha ahibuto hami Tuhan songon naung dihatahon di bagasan bukumi jalanong di patolhas amanami pamaloson ima hak mudoy ali Tuhan alani upasat hami masa luhut na itu adu pamunabadiai asa homa tutu na mangula di tonga-tonga ni parnguluon nami saluhutna pergugoy matutu hami mangulahon akan nadenggan na hobar tulomon ni roham ali Tuhan di bagasan mornginon nun nami matutu dengan nami yamanami pandita nang keluarga toktong maho nang mga leon dinasida Tuhan hahipason dohot gogo na mardapot-dapot dohot bisuk na senhoy ali Tuhan asa di bagasan gogo hahipason dohot bisuk na senhoy nasida dinalao para raton barita nauli imaturuasmi ali Tuhan asalam rarat baritam jalalam godang halak na porsea laut tumangihon hatami ali Tuhan di bagasan tikyon buah kami ma ditangyang nami tutu saluhutna aka ruas ni huriam
Molotu ngadong ali Tuhan. Nasoboy rap dohot hami nasida madohoti pertangyanganon manang na alkalulaon ali Tuhan, manang na alani na marsahit Tuhan, homa toktong na madongani nasida jala leon ma pasu-pasumi di nasida. Tutikinan ng roh haduan ali Tuhan, bui hami rap tumangion hatami di bagasan hahipason ng lasni roha. Ali Tuhan di bagasan tikyon ubok kami tuktong akka parhala duni huriami asa tutong di bagasan hahipason tong nasida jala sadani roha nasida ali Tuhan dinalau padimudimun huriami. Ali Tuhan bagasan tikyon ubok kami tangyang nami program ni huriam namion ali Tuhan huriamon asiroham na merencana lau peresmian resort ali Tuhan tu hari Minggu tanggal 22 Agustus nanaingro ali Tuhan nunga betutu disakapi saluhutna hobar tu ulaoni siroham unang alang asin rohami ali Tuhan paloas ma Tuhan terjadi jala sude akka panitia sisada pikiran sisada roha di bagasan bisuk dot hahipason nasin hoi nasida mangulahon rap dot akka parhala donami nang songoni direncana ni uluan ni duriami ali Tuhan ima pareses nami amang nekson ali Tuhan dohot rombongan naneng ro tu Hurian namion tu Pontianakon ali Tuhan luas manasida Tuhan di bagasan tiur ni perdalanan hipas nasida Roma dapoton hami di Pontianakon nang di Huriamon jala bui matutu nang akaut tangan nami pe bui ma rona sida di bagasan haipason terlumui matuktong Tuhan diaka ruas nami Tuhan kami ruas nang mengalehon akka pikiran dot akka gogo ali Tuhan di lau pelaksanaan ni peresmian ni resort di Huriami Tuhan selam tabay matutu di hami pasu-pasumi selam tabay matutu di hami sadani roha tokati kinaneng ro asalam mangerbang tutu Huriami jalalam pahotma patuguma haporsiaw nami ali Tuhan halasa huboto hami naholan hodo tutu na mangalehon aha na adong diganup hami unang matutu hami patengah-tengahon diri nami huboto hami aha na adong di hami saluhut nai marharoroan sian ho jalahu pasat hami mahamulotan ni rohan nami todo pamunabadi ali Tuhan alani sude dengken di basam ala boy tutu ruasmi lau mangalehon akka na perlu di ulaon tutikinan naing ro ali Tuhan di bagasan tikyon bunu nami matutu distrik resort nang besongoni Tuhan sian pusat pe asa sada ulaon sisada koordinasi ali Tuhan sian pusat sahatu aka resort naksoni aka pagaran pe di Huria HKBP jalabui mardalani doho denggan obar tulomoni roham suaksoni ma ali Tuhan di bagasa tikyon pengdope masa pandemi COVID-19 ali Tuhan di Portibion di Hasianganon naksoni di Utanamion ali Tuhan nunga betutunian lam moru akana terpapar alai toktong do hami mangido tu ada pamunda badai leon matutu di hami ketaatan majamoton hahipason nami be unang gabelenga hami ali Tuhan maradopon sahiti asanggiat tutu lam tuhipas na hami lam tugogo na hami lau mangadopi jala unang be nian gabe mulak musena gudang akana terpapar tu akatikinan neng ro
asiroham dia kana marsahi dupenuai ngali Tuhan leho ma hamalumon dinasida jala dia ka tim medis dia ka tim kesehatan ali Tuhan asiroham toktong leho dinasida hasabaron dina merawat akka pasien leon dasida tiur ni pikiran bisuk dohot gogo dohot akan perlu ya le Tuhan leon madinasida ya toktong di masida Tuhan bagasan holong nasian hoy nasida Tuhan lau merawat akka pasien ni nang akka keluarga ni akka pasien pele Tuhan na mengalami sahiti toktong mau nama pergugui nasida Tuhan akka tim tugas pele Tuhan gugus tugas dina menangani saluhutna homa Tuhan nama pergugui nasida do manglian bisuk sok nima pamarenta nami li Tuhan simulai presiden saat tu jajaranna na paling rendah ali Tuhan ho totong nam ngeleon bisuk dohot hahipason dot gogo dinasida jalabui nasida Tuhan menguluhon rakyat Indonesia di bagasan lasni roha nunga betutu ali Tuhan hu raya ho kami hari kemerdekaan ni Republik Indonesia imana papi 76 tahun merlas ni roha dohami saluhutna ali Tuhan dang adong mara na widahami Tuhan alai na pos rohanami na toktong tabaamu dihami semangat ali Tuhan dinalau mengisi kemerdekaan non terlumumnya tuaka generasi muda ali Tuhan asanggiat Tuhan boy nasida mengisi kemerdekaan non di bagasan semangat marbisuk hapistaran nasida ali Tuhan laut mengihuton aka zaman namajuon jalaboy nasida Tuhan gabi pemimpin-pemimpin untuk ke depan Tuhan asiroham ang disudi tahe aka saluhutna na adong pe di lingkungan namion tuhodo pasaton nami nasida asa homa toktong na mengaramoti na mengaleon hadameo di hami saluhutna boy hami Tuhan mardame sonang marminggu nang naahapi ulun nami di bagas joroon Tuhan asiroham di leon matoktong hasadaon ni roha di saluhutna akka nahumaliak kami jaladamemi Tuhan namian ganup hami ali Tuhan na orang malo hami mangidul tangyang nami ali na postrohan nami nalian mudo di hami akan naporlui khobar telo maniroham perdosa na gudang dohami ali Tuhan na badia doang goho sesama dosa nami na gudangi asa unangalani ige pi pangabate dia kapasu-pasu nanang sipasato mo di petu ganup hami o Tuhan tangyang pangiduan nami na sobon hami hola meriti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan jala debata nami para siroha na marula-hula dope hami Tuhan madok mauliate tuho disiala akadenggan basam naung pinasahat mo tuhami terlumobi ma dihahipason ale Tuhan buhi hami marhahipason apala di budaryo ale Tuhan ima di pertanyaan nami sisa hali sa minggu program ni huriami ale Tuhan Tuhan jala di bata nami nunga hubege hami naking sian hatam na badiay na pinasahat ni na posomi
Tutunia Tuhan godang doakan najat na dia depan nami. Alayu nang matutu di balasok kami itu dohok najat ale Tuhan. Bui manyadi huto kami sian hatami ale Tuhan. Asir roham ale Tuhan. Lewat to di porbadia di hami ganuk marsada-sada. Tuhan jala di bata nami. Di boto hodo ale Tuhan namasa dope di luat namion nang songoni di negara namion nang songoni di luat portibion ale Tuhan. Gudang dope ale Tuhan ruasmi nahona ima virus COVID-19. Alai ale Tuhan napos dorohanami dangadong nasotar patu paho ale Tuhan. Terlumubi male Tuhan di ina nami. Nyonya marpaung boruhu tapea. Pasu-pasu mainan nami ale Tuhan. Pargugui jala papos rohana ale Tuhan. Pasu-pasu matong si panganon nang aka obat na pinanganna. Asagabe tau hamalumo ni ale Tuhan. Sian parsahiton na ale Tuhan. Tuhan jala di bata nami. Godang do petong ruas nami iya ale Tuhan. Naso apala di boto kami aka di bagasan parsahiton ale Tuhan. Alai hupasahat kami matuho ale Tuhan nasida ale Tuhan. Lehom matotong hahipaso di nasida dohot las ni roha. Nunga apala tung masihol kami dohot aka ruasmi ale Tuhan. Nalau marpungu di bagas coromon. Dangadong nasotar patu paho ale Tuhan. Bolokom maisian saluhut portibion ale Tuhan. Asa totong boy kami marlas ni roha. Mamuji dohot pasanga poko di bagas coromon ale Tuhan. Tuhan jala di bata nami. Apala di tikyon ale Tuhan di liakodo di hami sude akayanakon ganuk keluarga ale Tuhan. Mulai sian na met-met sahat tu na magudang ale Tuhan. Pasu-pasu manasida ale Tuhan. Mola kana di bagasan persikolaan, perkuliahan, nang songoni aka parkarejoan ale Tuhan. Leho mahapistara dohot bisuk nasiakoy. Asamar bisuk nasida totong di persikolaan, di perkuliahan, di parkarejoan ale Tuhan. Padahal masian nasida tong akasahit ale Tuhan di dia penasida maringanan ale Tuhan. Asir roham di nasida ale Tuhan. Nang songoni mahami akan natua-tuan ale Tuhan. Lehot di hami aka bisuk. Asaboy hami totong mengajar kaya nakon nami ale Tuhan. Tuhan jala di bata nami. Di boto hodo tong ale Tuhan. Di aka masa pergumulan keluarga lepas keluarga. Ima pengaruh ni aka COVID-19 on ale Tuhan. Gudang do ale Tuhan na kehilangan pekerjaan. Gudang akan na pemotongan aka rezeki ale Tuhan. Alai na posdo rohanami patu paomu doi ganup di hami ale Tuhan. Molo tungadong pepergumulan lepas keluarga di hami saluhut na ale Tuhan. Molo di bagasan pergumulan parianak konon nang songoni pergumulan akka di keluarga. Tuho mahu pasahat kami asaho pamonako kami totong ale Tuhan. Asi roham ale Tuhan. Pamonang mahami asa totong di bagasan las ni roha kami mengadupi akan masa keluarga lepas keluarga ale Tuhan. Tuhan jala di bata nami nang songoni dope ale Tuhan akayanakon nami naung tongon umurna nung ngabuy nian marhasohotan ale Tuhan. Upasahat kami matuho nasida ale Tuhan. Patudu makasirokat nito dinasida ale Tuhan. Jalam huluboy na ale Tuhan nasa imam maduhot nami. Asa totong di bagasan las ni roha kaya nakon nami nang songoni hami na tuatuana. Tuhan jala di bata nami. Molo tungadong ale Tuhan aka keluarga nami naholang siak kami akan na di bagasan parsahiton. Manang na di dia penasida ale Tuhan. Totong maho mangalian pos ni roha di nasida. Pamalu makasahit siya nasida totong. Asa totong di bagasan las ni roha kami nang dohot keluarga nami ale Tuhan. Tuhan jala di bata nami. Pardosa na gudang do kami ale Tuhan.
Molo tungadong dosa pangalosyon namin na hututuk kami manang nasa hututuk kami. Bolok kom mayali Tuhan. Unang alani tarabat pasu-pasu nanang si pasahatom mo Tuhami ganup marsada-sada. O matangyang elhelek nami, upasahat nami Tuho marhiti anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangya koma peliata. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni salut sileho-leho na dinggan. Donasa libasa na mauliutus. Upasat tami masa nalahom itu hami pilan nami tuho. Sejalo may gebewa na husus di jolom. Pasu-pasu may zararamoti ya saparhasyang hami pilianon. Pati bulhon harjam itonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marwana mi marihiti-hiti todim. Asalam tadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam gergir hami madok mo liate tuho. Marihiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rapi tamangido di tangiang aliyam manami. Aliyam manami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarmo. Say Roma harajomu. Se saut manong ham di botongon serumone gijang. Leo matu hami serohang uluan siapari. Se sama dosa nami son panesa nami. Di dosa ridongan namar dosa tu hami. Unang hami tu giyot tu pangujunan. Walua mahami sian pangago. Ay hona punah harajaon. Doho tagugon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Sinirohan ni Tuhan Yesus Kristus. Do tolong ni rohani debata amata. Do persauran ni tod di perbadia ma. Na mga ramoti dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras madita kamang kena. Oras.